Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, адыгэм къахэкӏа лӏы лъэрызехьэхэри пащтыхьу щыщыта зэман щыӏащ. Египетымрэ Сириемрэ, адыгэбзэкӏэ жытӏэу щытмэ, Мысырымрэ Щамымрэ аюбидхэм тепщэныгъэр щаӏыгъа зэманым мамлюккӏэ еджэу дзэ яӏыгъащ. Хьэрыпыбзэкӏэ мамлюк жиӏэмэ, пщылӏ хужьыдзэ жиӏэу аращ. А дзэр тыркухэмрэ Кавказым щыпсэу лъэпкъхэмрэ къахэкӏат. Мысырымрэ Щамымрэ щытепщэу щыта аюбидхэм пщылӏ щӏалэ цӏыкӏухэр къащэхурти, ин хухъу зауэ ӏуэхум хуагъасэрт, ин хъуа нэужь, я дзэм хагъыхьэрти, игъащӏэ псокӏэ я хъумакӏуэу, яхуэзауэу щытын хуейт. Апхуэдэу илъэс куэдкӏэ екӏуэкӏа нэужь, минрэ щитӏрэ тхущӏ гъэм я тепщэ аюбидхэр традзри, езы мамлюкхэм тепщэныгъэр яубыдащ, езыхэм къахэкӏауэ пащтыхьхэр тахътэм трагъэтӏысхьурэ илъэс щитӏрэ щэныкъуэм щӏигъукӏэ тепщэныгъэр яӏыгъащ. А зэманым и кӏуэцӏкӏэ абыхэм пащтыхь куэд зэблахъуащ, абыхэм адыгэ пащтыхь куэд яхэтащ. Адыгэхэм ящыщу япэу пащтыхьу теувауэ щытар Бэрокъуэщ. Ар теувауэ щытащ минрэ щищрэ пщӏейрэ тӏу гъэм, илъэсиблкӏи тетащ. Абы иужькӏэ абы и къуэ Сейфудин минрэ щищрэ бгъущӏ гъэм къыщыщӏэдзауэ минрэ щищрэ бгъущӏрэ бгъу пщӏондэ тетащ. Итӏанэ Барэсбий минрэ щиплӏрэ тӏощӏрэ тӏум къыщыщӏэдзауэ минрэ щиплӏрэ щэщӏрэ и гъэ пщӏондэ тетащ. Сейфудин и щӏэблэхэм ящыщу Инал тетащ минрэ щиплӏрэ тхущӏрэ щым къыщыщӏэдзауэ минрэ щиплӏрэ хыщӏрэ зы гъэ пщӏондэ. Иужь дыдэу тетахэм ящыщу адыгитӏ яхэтащ. Къанщауэ Гъур минрэ щитхурэ зы гъэм теувэри, минрэ щитхурэ пщыкӏух гъэ пщӏондэ тетащ. Тумэнбей иужь дыдэ адыгэ пащтыхьу теуващ. Тумэнбей зы илъэс иримыкъу тетауэ тырку пащтыхь Селим етӏуанэм зауэ ирищӏылӏэри, мамлюкхэр зэтриукӏащ. Тумэнбей и щхьэр Мысыр и дыхьэпӏэм деж щыпилъащ. Мамлюкыдзэм хэта адыгэхэр гущӏэгъуншэу зэтраукӏащ. Дауи, уэрэдыр а ӏуэхугъуэм иужькӏэ абыхэм яусакъым, сыту жыпӏэмэ, абыхэм адыгэбзэ ящӏэжуи щытагъэнукъым. А ӏуэхугъуэм иужькӏэ зэман куэд дэкӏа нэужь, уэрэдыр адыгэхэм яусащ адыгэ пащтыхьхэм я фэеплъу. Уэрэдыр къыджезыӏэжар Хъуэрылӏ Айдемырщ. Ар езыр лъэпкъкӏэ шапсыгът. Революцэм и пэкӏэ Анапэ къалэм и гъунэгъуу щыса Хьэмтӏрэтӏыгу къуажэм минрэ щибгъурэ пщыкӏутӏ гъэм къыщалъхуат. Революцэм иужькӏэ а къуажэр минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ тху гъэм къэӏэпхъуэри, Краснодар къалэм и гъунэгъуу къэтӏысыжащ, Нэтхъуей къуажэ хъуащ. Айдемыр къызэрыджиӏэжамкӏэ, а къуажэм дэса лӏыжьхэм жаӏэу зэхихауэ арат мы уэрэдыр. Абы иужькӏэ куэд дэмыкӏыу мы уэрэд дыдэм и псалъэхэр куэдкӏэ нэхъ кӏыхьу, поэмэ псо хъууэ Сирием кърагъэшри Елбэрд Хьэсэн къыхуагъэхьауэ щытащ. Уэрэдыр Айдемыр зэрыжиӏа дыдэм хуэдэу магнитофонкӏэ ттхыжауэ институтым щӏэлъщ. Абы къызэрыджиӏэжа дыдэм хуэдэу жытӏэжу аращ.